bagus lah. Elok bagus tu kalau dak diisi minyak nah, jelek. Iya. Sekarang kan dulu kan dak oplos-oplosan itu. Solar itu habis bensin kali. Sangkan ini ya. Akhir dari zona proyek utama kesulitan. Walet ni kali ya. Walet itu. Iya, walet yo banyak nian itu dulu sugih kan. Duo ikok itu. Penginapan rumah makan siang malam, Jalan Jambi Betong. Oncu Mulyadi. Kalau mak ini mak mano, Wi, biasanya aku, Wi? Kalau ke mak mano, Wi? Tidak tahu ya ada. Hah? Rasanya mak itu nah. Memang kalau nak mancing. Alah, Vivi. Kau ni serba salah dengan kau ni. Itu. Pancingan tu kekek lain lagi dapatnyo. Dapat cuplis ya dak? Ngarep ke dapat. Dapat iwak yu kayak jadi iwak teri kayak. Adek ini nah galak. Malam balik langsung tidur. Susahnya nyuruh dia pindah. Siapa? Geser ke kaki lagi susah dia nak bangun. Siapa? Adek. Kan tidur kan melintang dia. Kakinya tergantung. Capek dia. Main sama itu tadi. Ayam goreng. Wong kok pinter-pinter guna ayam goreng bisa kuning mekrok awak itu ya. Yang jelas tuh gorengnya tuh pancinya ada. Pancinya mak mana? Panci itu kotak. Itu ada temperatur itunya, panasnya, matang. Mahal dak ya? Kan kalau pakai yang itu kan bisa mateng nian kan? Iya, lah dalam. Kan percikan. Berapa harganya itu? Mahal kali ya kompornya. Dia tuh kompor langsung panci dia tuh. Oh. Segi empat. Kompor langsung panci. Minyak tadi seabrek-abrek. Mungkin 5 liter, 5 liter dia. Kan terendam ya? Berarti untung besar yang jualan itu ya. Jualan ayam itu. Iya, ayam yang kecil tepungnya tebal itu tiga kali balur itu. Iya, tiga kali balur telur. Makanya tepung ke apa tebel di kadang tuh ayam crispy itu. Tak, kalau yang kau kok, kalau galak cak bantet itu ngapa? Ya, bukan cuma dulu sekali ini ya. Pantesan. Idak, idak. Bukan ayam chicken, itu ayam tepung namanya kau tu. Tapi kan lumayan loh, besar situ. Mano kadang-kadang dalamnya amis lagi. Ya samo bae, ayam mentah galo yang digoreng wong yang jual tu. Ya, tapi kalau yang di sini kan dio kan karena api kecik kan, jadi lamo, jadi mateng sampai ke dalam. Itu sebalon mie itu be lamo masaknyo. Bisa kau ke depan. Oh, di sini toh? Iya, kita makan di ini sambil nyantai. Ya Allah. Adek nak nasi apo, Dek?